Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, inta ibasa ti Proverbio 18, versikulo 19. Tulungam ni kabsat mo, kat salakniban na ka, akas la nabilag a bakod ti syudad. Ngam no makiapa ka kenkwana, di na kanto pastraken iti balay na. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Nalpasen ang naopiraan ni te sa ijay syudad. Kasapulan na ti kadwa, ijay balayda. Saan pa'y ngamin ang makatrabaho? May mayata no agawid laangan dito lugar tayo. Kabayatan asaan pa ang makatrabaho. Wen nga rod adda ngamin trabaho ti asawa na. Ngam asino nga iti mga sikasukan kwa na no umay ditoy. Adda ni Anita akabsat na ang mga sikasukan kwa na. Wen lakay. Masapol at anggaden na ti pan nakaoperana, tapno saan ang mabignat. Isu nga road, amay mayat no dito'y balay tayla ang tipagyanan na. Tada ni Anita akabsat na ang mga sikasukan kwa na. Intayo nga rod sukunan ni Tessie. Itulod ba si ti asawa na, tada matlugan da. Nalpasan ti pan nakaopera ni manang mo. Kat sana makatrabaho. Saan mat ang maasikaso ti asawa na, taada mo trabaho na. Anyay ti aramidan tayo, nanang. Hintay basitan sukunan Ag tinulong ta mga asikaso kan kwa na. Ay, nanang. Kaasimot ni manang. Naimbaglaangan, tabaligi ti pan nakaopera ti matres na. Wan nga rod, anak ko. Kat ita, kasapulan na tayo ti kabsat mo. Isu atulungan tayo. Naibagam ka din kan ni Anita ti ipapantay ujay syudad, apan ang sukon kan ni Tese. Wan lakay. Kahit, anya ngay tikunan ni Andong nga asawa na. Awan ni Andong, idi na pa nakijubalayda. Adan sana panad na. Daduma nga main. Adda saan nasaya at akababalin ni Andong. Paidam. Dayjay mo, timadlaw ko ijay amanugang ta. Ken naimot pa'y. Ay, wan nga raud. Anya, mapan ka di syudad? Wan lakay, saan ngamin akabaulan ni nanang nagmaymaysa. Masapul ngamin nga alalayan mi ni manang tanakapsot pa'y. Apay ang mangiraman da pa'y. Mangtangdanda ko man ati mga sikaso kung kuana. Siyak mo't agbanog ang mga sikaso, saan mo't asika? Imbis ada kami nga agamat ti asikaswam, at apay mainayon. Apay ka di akasta ka. Kaasimot ni manang kunak manen. Adu mo ti kwartada. Apay adi da manang dani ti mga sikaso. Basta, sumuro ta ka mangyawid ka ni manang. Mabit kami laang mo't, talugan dati pagluganan mi. Ay, bayadan na kumamot ti naldawam ang mga sikaso Nalabos kamot ando. Jack lakit di maiturad a pabayadan ti bannog ko. Adatan iti syudad nanang. Magnatan amapan iti balay da manang ta asidagmat. Ewan anak. Asidagmat apag naen. Ay, di na amo amapanta ita iti balay da. Kunak man no nagtulagan nyo ti ipapantayo, nanang. Wan, ay di mi imbaga nga itangal daw ti ipapanta. Ay, sorpresa nga rod ano kasta? Kaslakastan Nalagip mi nga min ken ni tatang mo, amay mayat, no yawid tayo ti kabsat mo. Sigurado nga min asaan akayat ni Andong nga umayak dito syudad ang mga sikaso kun ni manang. Un nga raw takas jay mo't jay asawam, nakapapaidam, nakaimimot. Imbag man, tanakaumay kayo, nanang. Ading ko. Umay da kaiyawid, manang. Imbag iti ayan da, nanang. Tadwa kami ang mga sikasukan ka. Marigatan nakngagpay so, no awan nila kay. Kasi ita, agmay saak. Tanapan mo't ngamin nagtrabaho. Amo na ka ay awid da ka. Naibagak, nanang.
Kaya't na mga tapno sa anak ka no ang marigatan. Ay, kat nasaya at nga rod Itulod na tayo, baban itilugan yaw. Ay, nagrigat ti ag-commute, iti kasta ka sa saad mo. Wan nga rod nanang. Diyak makarelax no ag-commute tayo. O may katakaduan ka amapan iti silid mo, manang. Sakon to isin pa dagiti gargarat mo. Agyaman na ading ko. Imbag lakit din, tayo may daksinukon iti syudad. Amumi ngamin amarigatan ka, no si kalaang manang. Agsubsubadak to kan kaading ko. Unay kat din aya. Asino pa'y nagtitinulong, no saan ada tayo? Amok ngamin asaan ka makatrabaho. Tasikat ti mga asikaso kanyak. Sige, ikan kalaangan iti pangalawans ti anak mo ama panije pagadalan. Agyaman ak unay manang. Ngam saan ko apabaybayadan ti serbisyo ken ka? Saan abayad day di ading ko? Tulong ko iti anak mo. Agyaman ak nga rod no matulungan nak manang. Amumot apermi arigat mi. Awan nga min trabaho mi nga agasawa. Saan ka di makitang tangdan ti asawam? Adamot manang, ngam sana ka na yun. No awan agpatangdan, awan mo trabaho na. Itay kayo pa asimmang pet. Agam ita ka lang nga umay dito balay. Insimpak pa'y ngamin dagiti gargarat ni manang, tadi na pa'y kabailan. Kan nagsarsarita kami biit tanabayag ngamin adikam nagkita. Napatpatag ka diti kabsat mo, ngamda kami a pamilyam. Makaawat ka kumamot andong. Agsakit di tao. Idinto ta nagsalun at kayumot nga agama. Basta da kami a pamilyam, ti umunang asikaswam. Saan kayo mo masakit at napaasikaso kayo? Italaang mo't daytoy, tainyawid mi nga rod ditoy ni manang. Ay, jak pa'y nakasakdo, itidigos ni manang mo. Taan nasakit ti sakak, anak ka. Siya kunti sumakto nanang. Ala, aldawan, saan pa'y anak kadigos ni manang? Alaman nga rod, anak ka. Tamang gidadangak moten iti danom, apagtibnok ta itidigos na. Pasensya ka nanang Medyo naladawak. Tain na si kasok pa'y ngamin dagiti agama iji balay. Awan samot na kitang danan ti asawam. Ngam apay nga asikasum pa'y laida. Day tangarod kat nanang, di da pa'y maawatan mo ti kasasaad ko. Ingaraw man gaya man ti asawam ti kinaalas ti ugali na. Kaya't na nga isula ang ti pangipaayam iti atensyon mo. Nasa uyon, nanang. Gapoy ti kasta nga aramid na. Mauawa na kun iti ganas kan kwa na. Ay, managing bubukod ti asawam. Dandani di na kaya't apumanaw ka iti balayo. Kas kala pumanaw. Di nala orayan na sumangpet ka. Kanya turasin, apay nga awan pa'y ninanag mo. As-asikasun na nga rod ni Auntie Tessie. Manan, iso lang nga iso ti asikaswon na. Unay kayo lakit din aya nga agama. Anya ka di aya ti parikutyo. Amuyumot no sa dino ti ayan ko. Awan ka ngamin dito balay. Iso sapulan ka. Nalutumot amin ng timakan. Siyak pa'y tinaginaw itinanganan nyo. Anya pa'y ti sapulan nyo. No kanayon kan tumot ngamin dito bangir. Agsipod ta ada masakit nga sa asikaswak. Aday ta. Aday intod ni manang apara allowance mo, boyet. Ha? Agyaman nanang. Kaya't nakangamin at tulungan. Day talang tinted na. Nagbak nang. Di na pa'y ninayunan. Saan aga po tabak nang? Kat ipainan ti kasapulam. Kabaalan tayo pa'y matiag trabaho para itibagi tayo. Nangagkaw, tinapig sa asao ti asawam, Anita. Bayan nyo ni Andong tatang. Kasjay na day dya tao. Nakurang ti pan nakaawat na. Ay, unayin ti asawam. Ti kayat na, kat isulang ti addakarbangan nakan ka. Saan ngamin nga asawa ti pangibilbilangan na kanyak tatang? No di kat para serbikan kwa na. Ay, nalabas ti kasta klase ti asawa. May saka a tao nga addaan iti puso kan rikna. Saan na makita day tatang?
No awanak ije balay, uray amuna no sa dino tinapanak, saan ang makatal na. Kasla sa anak a sumangpet. Ay, unahin ti kas tagasat mo. Wen nga rod tatang. Ngam awan mabalin ko. Kasta talaga. Ay, una, anyang ay, nagasawa kayo kat nga raw. Ti anak ko laangan ti makagapo. No apay nga an-anusak ni Andong tatang. Una, anak ko. Madlaw ko kat pumigpig sa ka ante si anak ko. Sumaysaya at ka din tiriknam. Wan nanang, mariknak kat pumigpig saak. Kabailak matan ti bumangon, nga ure awan mang tulong kanya. Ay, nasaya at nga rudno kasta, anak ko. Wan nanang, mariknak ti dakilagin awak, manipod nalpas ti operasyon. Ada ka matitiruan manang. Amangan no mabignat ka. Saan, ading ko? Agwat-watak tapno sa anak amaikan. Nasayaat nga rod no kasta manang. Nadaras mo ti imbag mo. Wan, iso nga agyam-yaman na kada kayo kininanang. Nasayaat kayo unay. Asino kumapay ti agtitinulong no saan ada tayo, manang. Nga rod. Nga madlaw ko anapudo ti dara ti asawam kanyak. Ading ko. Kabalang maggayam ti agwalis man. Apa di ka pa'y lagawit iti syudad? Nalagan mo't lang amin at trabaho daytoy, bayaw. Pagwat-wat-watak lang amin. No kabayala mo, nasaysayat no agawid kan. Tapos na makatrabaho mo ti asawa. Tanay, nakurang iti oras na kada kami iti anak may. Kasta ka di. Mangmang tudak mo't iti allowance ni Boyet. Saan nga umanay dahi jay abayad ti oras ti asawa kag papayakan ka? Ala, tanayonak kitang dan na. Itad ko kan ka. Ay, una! Sa nabali, tainton bigat. Umay ti asawak. Umay na kunsukunan. Kala at matiyo umay ti asawa ni Tessie anang sukon kan kuana. Wan nga rod nanang. Ti amok kat mabayag pa'y sa agawid. Pinagawid ni tatang. Anya ti kunam? Pinagawid ni tatang mo? Una nang. Tapno ka no maipamayasam ti atensyon mo kada kami. Ay, paidam at talaga dayjay nga amam. Saan anasaya at ti aramid na? Kaslaawan masapol na iti sa bali at tao. Ay, un nga rodo. Managing bubukod ti asawam, Anita. At dapay nakita ka kwarta nga nyawat da kan ni tatang. Tangdan ka no ni nanang, anang asikaso kan ni Auntie Tessie. Anya? Tatang, nanang, nagturpos ako ni ti Senior High. Agadala ko ni ti kolehiyo. Kat masapol nga ijay syudad. Ay, masapol nga agabang kamot iti balay. Tawan mo't balay tayo iti syudad. Awan mo't unay pagabang mo Tawan mo't masnop at trabaho. Dayta ti saan nyo anapanunot. Iti adda dito ni Manang Tessie. Ita, kasapulan tayon. Mabalin ka kumaamakidagustan kwa na. Itatag kolehyo ka iti syudad. Diyak na panunot na ita kababay na makidagos ni Boyet. Takas diyatin pakpakita ka ni Manang Tessie. Sayang agpaiso Di kagbalin anaimot kan napaidam. Tulungan ti kabsat mo, tapno tulungan na kan tumat. Papagayam, di tan tinagibusan ti maysapay apakasaritaan, ana itampok di ti programa tayo. Dalan, kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kata kayo, the MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itingkay panang tarabay, na inbag nga oras kata kayo
You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Kinapudno ken biyak. Nainbag nga oras yu amin papagayam, intay ibasa ti Proverbio 1, versikulo 8. Anak ko, ipangag mo ti ibagada amam kan inam kan ka. Ti panursuro da, pasayaatan da ti kababalin mo. Mayarig ka iti napintas at turban wano kwentas, amang papintas iti langam. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan. Ama itampok di ti programa tayo. Dala, kinapudno, Kenya. Saan ka di nga 8 o'clock ti Sergio? Apay nga da kayo pa ila dito'y balayo. Apay kumamasiknaran kayo. No saan kami pa'y asimrak, mami? Tinasayat nga empleyado, sumrak iti husto nga oras. Tila pa kariribukan nyo. Saan matada kayo ti amo mi, mami? Dumgag kakit di ti pamagbaga. May maya tinapudno nga empleyado ngam ti switik. Saan pa nagswitik ti panakaladaw asumrek, mami? No si kati amo, sa kanayon amaladaw ti empleyadom, maragsakan ka kadi? Sabali na saritaan day ta, mami. Oh, kita man. Masiguradok adi mo met kayat no kanayon amaladaw dagiti empleyadom. Nagapuam bakit? Nakita nga gwing-wingiwing ka sumungad. Ay, nagkapuak man di tabalay dagiti uping. Aldawan ngam di dapay napanijay trabaho da. Dayta ti mading aramid dagiti empleyado. Ti kanayon na maladaw. Lugi ti pagtrab-trabahuan da. Nukasta ti aramid ti empleyado. Di dala matultulad ti kasinsinda ni Alex. Kastamot ti asawa na ni Mila. Nagagat ngagpayso dagiti nga agasawa. May sa paktorya ti pagtrab-trabahuan da kadadyo, kan ti asawa na ni Ella. No kuman nagagat ni Ella, tadagdagan na mo ti asawa na, tapno masapa da asumrek. Saan mat, tanagpadaan da asadot. Yung kadagluto bakit? Maladaw tayo di paktorya. Makatulturog akpay. Sana bale, tawan mat ni boss ita. Awan ka di ita? Uray siyak kat masadutak kumasumrak ita. Nangat nga tumati saad ta. Ngamda kasinsin mo Alex kin Mila. Iso na ti awaga, mamangkita ka dagiti trabahador. Ay, wanan niya. Awagak ida. Ket ibagak ang masadutak asumrak. Dayta ti aramidam. Anya ti kagunggunaan na supervisor ka iti paktorya? At damat gaya mamuma. Ala, agkukutakit din tani naglamin. Iyawag mo pa'y nga rod, kinikasinsin mo agpambar ka ditan. Hello, insan. Imawag ka bigbigat. Ina ko magdigusan, tas umra ka kon dya paktorya. Saan kami pa sumra kini bakit? Pakikitam na kiti kakadwama, no dadaamin. Agurigor ka di, insan? Ay, kaslang arod, insan. Dahito isan nakaro alamin na. Iso akas ti marikrik nami kini bakit? Agpaimbag kayo nga rod, insan. Sige tayo na ko nagdigos. Tani, umaldawan. Nagsapalakid din na digos dayta. Naglamin. Ay na, umaldawan, insan. Nalpas paikid din ni bagat na nagdigos Sumublatak maten. Tapno sumra ka kon ija paktorya. Di kayo kadisimrek. Madama mati ay ayam yu adu ay ti baraha. Sana bali dati? Taimpiar ko kini Alex dagiti trabahador ijay. Sana nasaya ti kastangaramid. Kasano numadoktalan ti bosyo, akanayon kayo amaladaw kan lumangan iti trabaho yo? Di kay agdanag, daddy. Di dan tumaamuan. Kasano da kumangay amaamuan? Ado tingiwa tamang idanon. May mayat matla ang day napudno iti serbisyo, ngam timang saor iti employer. Saan analaka ti mangikat iti empleyado, daddy? Kampanti kami kanidyo.
Sursuruan nyo ti agbalin na napudno nga empleyado. Daddy, napudno ka man kan saan, agsweldo ka latta. Madiday ta kapanunutan nyo. Saan manan asimunak da insan Jo kan Ella? Kanayon da lang arudan amaladaw. Kanayon da pa'y ngaglangan. Padasam abagbagaan ida. Amangan numadlaw ni boss. Bayam, takasaritak to ni insan. Imbagak ka ni Ella nga amangan numadlaw ni boss. Angam, kinatawaan na lang ti imbagak. Ay, mas daawa kadagdi nga agasawa. Gaputan ni insan duty supervisor. Abusado damutan. Di damot aramidan ti pagrebengan da iti paktorya. Amangan no agbabawi da iti udi na nukas jayla ang tigarawda. Ay, sapay ko ma, taawan to ti pagbabawyan da. Imbag ta nagranata dito ruwar ti paktorya, insan. Wen insan, nalpas ko nakinita dagiti trabahador di tauneg. Ay, intaman kit di iti asidag restaurant, insan? Oras pa'y mo ti trabaho, insan. Oras ti panagtrabaho dagiti trabahador iti babaenta. Angam siya nga da iti nangato, mabalin ko lata ti pumanaw. Insan, saan kumamatakas ta? Urayan niya ti saad tayo. Aramidan tayo lata ti pagrebengan tayo. Danag mon aya, insan. Basta siya, awan parikot. Ala, insan. Panawan ka pa'y ditoy. Mapanak di taunag, taado pa'y ti matrabaho. Di damot laingatot ti sweldom. Uray gaget mo amin agaget, insan. Papanam, bakit? Mapanak lang di tabalay da Jo. Adda ngamin nakaibaga, nga ado ka no ti agririri. Kaputa ka na yun da amaladaw ka naglangan. Binagbagaak ida nga agasawa, idinapanak di tabalay da. Uray siyakmat, kanayon ko ida palagipan, ngam awan latapat. Kasanon nga ta, numaamuan ti aking kuko ay ti factory ti aramid da nga agasawa. Day tatimapan ko ibaga, tapno amuda ti aramidan da nga agasawa. Nuapay mata nagpadaan da asadot. Managbaybay ada iti trabaho da. Ala, tamapana kundi tabalay da. At ang tuk-tuk-tuk. Bigbigat. Ingka mang kitaan. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Turbo iti turog. Bayam di tangag tok-tok. Apaya di kayo pa'y lagriing. Aldawon. Ilukat yung tiri daw. At danaskan amamuan nyo. Ay, anya ka di day, mami. Aguray kayo nga rod. Ala, umanag kayo, mami. Ay, kasla saan kayo nga empleyado. Iti kastoy nga oras, saan kayo pa yan nakarubot? Anya ka diti parikot, mami. Bigat sermonan da kami. Adda na ka sa ukanyak nga dareklamo ka no dagiti katrabahuan nyo. Kanayon kayo amaladaw, kanayon kayo kanungaglangan. Apal dalang dayta, mami. Diyo iday kaskaso. No kayat yo tagtalinaed iti trabaho yo. Agbaliw kayo. Imbagamot ni Sir ama italo ka iti posisyon. Agbalin ka kanun a supervisor. Ha? Kasanungatan insan Jo. Adda nakaibaga kanyak nga alanganan kanu ti sasaaden na. Ha? Anyat kayat mo asawan iti alanganan? Ay, jak manam mo. Ngamday tamot ti kunada. Saan nga ta ayalis da iti may sapay a paktorya? Amangan no isong agpaiso ti ipanday diya kabarbaro a paktorya. Ay, inta nga ruden tasikan ti tumugaw iti lamisaan ti supervisor. Nakasagana akon, bakit? Si kalahang ti ururaya. Sweldo ita, bakit? Darasan, tapno data ti umuna makaala iti sweldo ta.
Mabitlaan, tasan pa'y anatarimaan ti kiday ko. Bangking. Sapay mapanta iti mall, kalpasan ti sweldo. Mayat manan ti mapan iti mall, kalpasan ti sweldo. Iso nga na saysaya atat ni make-up ko, tapno na pintasak lata. Nadanon manan ti panagsusweldo. Nagmayat abiyag. Uray kanayon ta amaladaw ka naglangan, at dalata sweldo ta. Dahito iti ko nada aswerte. Piman mat, dagiti adday ti babaan ta. Saan da amabalin ti maladaw kan aglangan? Huwan ta saan da anaswerte. O nya, nalpasan day takiday mo tamapantan. Lipstick langan. Apay nga, nagdakkal mo't tinabawas iti sweldok. Uray siyak. Kuna jay nagdamagak EGHR, imbawas da kano tilangan ken ladaw dagiti empleyado. Sinalbag. Husto nga ro ti imbaga ni mami. Diyak ninamnama da ito Sapay adu ti kayat ko agatangan. Nagmalas mo't din. Nagbasit ti na sweldo kon. Kurang pa'y akanak iti makabulan war arigan. Asino nga min dagiti nalaing anagriri ako na ni mami? Maamwak to lang no asino da. Iremedyo ti pan nakaikat da iti trabaho da. Ikagumaan ta nga amuhet no asino da. Ala, intan iti pan nakaopisina ta. Irugita at akwaten no asino da. Makabalas ta no asino man. Nadagdag santidusa da, tapaikat ta ida. Ne, apay ngay. Nakatugaw ka matan di talamisahan ko kas supervisor, insan. Aglisi ka man dita? Ni, apay, insan. Saan kayo pa'y nagsarita ka ni boss? Isuti nang ibaga, asyak ka nun ti supervisor. Oh, at iti papeles nga naramid na, kita Ne, nakalanad dito asikan ti supervisor. Oy, nasken na makasaritak ni boss. Sige, insan. Ang mga nusikat ti ialis da iti may sa apakturya. Nga ta? May mayat matkit di. Takabarbaro alokat day jay apaktori. Ha? Ne, kunak man no amumon. Sana kamin nga imay nakimiting idi. Tadda na panak. Ay, nalpay man ti abaga ni insan mo. Di na ninamnama asikat ti naisukat iti pwesto na. Kunak no amunan. Ay, pagdaksan ngamin ti kanayon nga aglangan kan maladaw. Ken madingamin no abuswan ti saad a maitadkan ka. Dayta ti inararamid da nga agasawa. Naumad ang iti trabador. Kat nang ipila da iti complain kontra kadakwada. Anya nga tatibagan ni boss kadakwada nga agasawa? Kayat ni boss ida akasarita. Ngam saan damat ang nagparang. Maikat ta kano iti trabaho. Kasano tapaitan. Awan ka di ti trabaho tan. Agawid ta ka din. Anya pa'y ngay. Anya nga iti aramiden ta dito'y. Sayang aswerte. Nagmayat at trabaho. Inikat na takit din. Mintis aswerte. Dagiti pa'y adda iti babaen ta tinagreklamo. Isuda ti makagapo, no apay anaikat ta. Pumanaw tan dito'y. Kit-kitaan data dagiti trabahador. Sinalbag dagita trabahador. Kaslakit pakaragsakan da ti pan nakaikat ta. Maragsakan da ta isuda nga rod tinang remedyo tapno maikat ta. Saan gayam anasaya at atagibasitan dagiti adda iti babaen ta. Nabilag dagayam no agkay-kaysada. Nagawid kayo mat. Apay alang ayo tinapay. Saan ka di asweldo yu itangal daw? Naragsak kayo kuma. Awanin, mami. Inapalanda kami. Kasano ko mga inapalanda kayo? Itian niya aga po. Agpada kami kinibakit anaikat iti trabaho. Saan da kayo nga inapalan? Nakita da dagiti pagkurkurangan nyo. Sinalbagkit ti dagiti at trabahador. Kunak no awan ang muda. Uray kunam nga awan ang muda.
makariknadamat. Ikagumaan dati mangi remedyo iti pagsayatan da. Kasano kami itan, mami? Awanin trabaho mi. No kumadimngag kayo kada kami kinidatiyo. Saan ko maakasta tinagbanagan nyo? Kapilitan, ngagtalon kayo. Anya? Nagrigat ti agtalon, mami. Diyak pa'y ammo. Kapilitan na sursurwan nyo, tapno adda pagbiagyo. Kasano ti biyag tahitan? Awanan ti iso amin dito'y balay. Di ta mo ta nagsweldo, tawan mo tan trabaho ta. Dahita nga ron, bakit? Nagtungpal tala ko maiti pamagbagad a mami kan daddy. Maudi a talaga ti babawi. Ipangag mo ti ibaga da ama kan inam kan ka, taam mo dati nasayaat para kan ka. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biyag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Bagley. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ribotazo. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, the MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanday to'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.